Om Swastiastu, pamiarsa sareng sami. Perkenalkan, nama tiang Dewa Padma, bisa dipanggil Dode. Tiang saking, sebenarnya tiang asli Pejeng, Pejeng Kangin, Banjar Uma Kuta, tapi tiang meneng ring Banjar Silungan Lodtunduh, Ubud. Nah, mangkin tiang jagi cerita kidik. Niki kendang baru tiang. Tiang beli kendang sekitar 1 bulan yang lalu di Getasan, Blahbatuh. Tapi tiang membuat video niki bukan untuk pamer kebisan tiang. Tiang manten baru belajar ngénten. Tiang malah pengen minta komentar semeton yang mungkin sudah pengalaman kendang ataupun belum tahu dan belum ngerti sama sekali. Coba dengarkan dumun kira-kira napi yang kirang. Nika manten sih. Tiang cuman belajar dasar manten. Yang belog sih nawang apa. Orang sih pertama pelemesan. Sekadi kénten. Sekadi kénten. Setelah itu kombinasi tiang aja, Dik. Misi kéto, Dik. Kéné aja, Dik. Tiang kebisan tiang mara kaditu. Saja paling sing misi kéto ajak cedik. Kéné aja. Oh kan? Tiang nak borin orang melajah. Nah, dari apa kendang tiang wau sakadi punapi nika menurut semeton? Mohon dinilai, niki video bukan untuk ajang pamer, tapi mingki ya kritik tiang, mingki bang tiang saran, pang tiang nawang dija pelih tiang, pang idang tiang mendin. Suksma.